Shalom, mejuah-juah man banta perpulungen si nikelingini Tuhan, ope kita mengketi kebaktinta, sisikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna sidahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada dahinta ras makekenca, erdandanken si e patut me kita ngataken bujur. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta. Sipersembahken me ulih peraninta si mehuli selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanan GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahinndu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i japa pe lang ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Sibengketi dage kebaktian Minggu Kerja Rani alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta GBKP nomor 338 ayat 1. Kam kusembah ulu tuah, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia, penampat man bandu, reh i bas Dibata, si erkuasa mereken ulih pendahinndu. I bas Jesus Kristus, si mpengasup kam mpersembahken kegeluhenndu, ras i bas Kesah Si Badia, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. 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 Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, nomor 354, ayat 1 ras si peduaken. Kam si mbelin, kam terberita, kam kap si termulia. Mehuli kam dingen erkuasa, kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari rahan. Kam merentah alu kuasa ras gegehNdu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata, si nibuat i bas Roma 12 ayat 1 ras 2, mari siogeken alu responsoria. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, iberekenNdu gegeh, kengasupen, kesempaten man kami, lako reh man baNdu, ersembah man baNdu, i bas jabu-jabu kami nari. Bujur Bapa, i bas pasu-pasuNdu kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda, enggo ka kami sikap lako megiken kataNdu. Urasi pusuh ukur daging kula kami, Bapa, gelah metunggung kami megiken kataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia, si mpengasup kami, lako megiken dingen ngangkai kataNdu. KemahenNdu pe sinehken kataNdu, ikuasaiNdu kegeluhenna Bapa. Segelah kata si nisehkenna, e me kap kataNdu ngenca Tuhan. Enda me pengarapen kami Bapa. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Kerja Rani enda, si jadi bahan renungenta, ibuat i bas Kitab Bilangen 15 ayat 17 seh ayat 21. Nina Kata Dibata man banta, Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahan khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Enda me sehna Kata Dibata. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas minggu enda sirayaken me Minggu Kerja Rani. I bas situasi pandemi COVID-19, i ja kita ngenanami erbage-bage dampak pandemi enda. I je me kita ngerayaken kerja rani. Lit deba si enggo urak penghasilenna. Biasana ia ngalo 10. Genduari enda tading telu nari ngenca si man alonkenna. Lit deba lanai lit si man alonken pe. Justru si lit e me si man pedaratenken. Banci jadi lit deba si lanai lit man pedaratenken, enggo harus ngeraih. Kuga dage ninta memaknai kerja raninta tahun enda? Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas bahan khotbahta enda, Dibata mereken persinget man bangsa Israel erkelangken Musa. Kuga kin aturen-aturen geluh kalak Israel, tupung bangsa enda denggo mengketi taneh si ipadanken Dibata? Salah sada aturen geluh e, e me nehken persembahen. I bas bangsa enda enggo erdahin, bangsa enda enggo menghasilken. Idatna me pangan si banci ipanna. La banci lang bangsa enda harus nerapken sada bagin jadi persembahen si khusus man Tuhan. Bagenda me bangsa enda ipersingeti Dibata. Kai dage tujunna, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus? Maun-maun kita banci ngukurisa. Ersembah ntah pe nehken persembahen, maun-maun siakap e mere man Dibata. Tapi adi sipepayo terdauhen kerna kegeluhen bangsa Israel, tupung ia nehken persembahen-persembahen e, lit i je siidah piga-piga hal si banci mbabai kita lako memaknai kerja raninta tahun enda. I bas ogenta ndai ikataken man banta, adi pangan si iasilken i je ipan, berarti memang i bas ulih si ibereken Dibata lit i je si man pangan, tapi i bas si iasilken e iserapken sada bagin si khusus man Tuhan. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhan, kita ngerana kerna si man pangan. Ada yang kita makan. Dari apa yang kita makan itu, kita mengingat Tuhanlah sumber kehidupan kita. Enda me si isehken man banta. Tupung kita banci ngaloken pangan i bas kegeluhenta, si ingetlah bahwa Dibata me si mereken gegeh kengasupen, maka lit kiniliten i bas kita, e mengkapken pangan e. Nah, enda me si isingetken Dibata man bangsa Israel, bahwa kai si idatndu e, kai si banci ipanndu, e erkiteken keleng ate Dibata. Enda me pemere Dibata man bandu. Ingetlah Dibata i bas kai si ialokenndu, i bas kai si ipanndu. Enda me si isingetken man banta. Terdauhen perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi sinehen i bas Ulangen 12 ras 14, i bas bangsa Israel nehken persembahen, i je isehkenna alu ermeriah ukur i adep-adepen Tuhan. Bangsa ini bersukacita, bersukaria di hadapan Tuhan. Erkiteken kai? Tek ia igejapkenna maka Tuhan si nepa langit ras doni, Tuhan si mereken kegeluhen man bana, tandana ia ngaloken kegeluhen e, ibabana persembahenna ku adep-adepen Dibata. Enda me keriahen ukurna. Saya sudah menerima pemere Dibata, kubaba ku adep-adepen Tuhan, alu dem keriahen ukur. Alu bage kita banci ngatakenca, i bas kita nehken persembahen, tujunna e mekapken gelah kita banci radu ras seisi jabunta ermeriah ukur. I bas Ulangen 12 ayat 18. Tetapi di hadapan Tuhan Allahmu, haruslah engkau memakannya di tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu, engkau ini, anakmu laki-laki dan anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi yang di dalam tempatmu. Haruslah engkau bersukaria di hadapan Tuhan Allahmu karena segala usahamu. Nah, enda me si gejap perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas kita nehken persembahen e, i je situhuna lit keriahen ukur sebab si gejap kai si lit i bas kita e pemere Dibata. Ini yang pertama. Kita nehken persembahen dalam sukaria kita, bersama-sama dengan seluruh keluarga. Bahkan, adi si nin terbagesen kerna cara bangsa enda nehken persembahen, ikataken, "Haruslah engkau memakannya." Jadi radu ras kalak si deban, anak dilaki, anak diberu, bage ka pe kalak Lewi, radu ras ngenanami pemere Dibata. Enda me maknana i bas kita nehken persembahen e. Bersukacita bersama-sama kita makan apa yang diberikan Tuhan. Saja memang i bas bangsa Israel, lit piga-piga bagin si la ipanna, dareh, lemak-lemak bagian kepala, dan bagian isi perut ini dibakar, sehingga baunya ini menyenangkan hati Tuhan. Tapi bagian yang lain ini dimakan bersama-sama. Nah, enda me si kataken kita ndai, ersembah ntah pe nehken persembahen itu adalah pesta sukacita di mana semua bisa merayakan berkat-berkat Tuhan. Nah, enda me si harus sigejapken. Si peduaken, i bas kita nehken persembahen e, adi kita ngoge terdauhen i bas Kitab Ulangen 14 ayat 23, ikataken, maka i bas kita nehken persembahen, e ertina supaya engkau belajar untuk selalu takut akan Tuhan Allahmu. Nah, inilah yang kedua. I bas kita nehken persembahen e, di situ kita belajar bahwa apa yang kami miliki ini adalah anugerah Tuhan. Maka Dibata me si merekenca, dalam bahasa yang lain, supaya kita lebih mengandalkan si pemberi berkat daripada takut kehilangan akan berkat-berkat yang ada pada kita. Enda me si isingetken man banta, supaya kita lebih takut kepada Allah ketimbang kai si lit i bas kita. Maun-maun si kebalikenna si terjadi. Kita lebih takut kehilangan apa yang kita miliki ketimbang takut hilang iman percaya kita kepada Tuhan. I bas kita nehken persembahen, e tandana kita lebih mbiar man Dibata asangken kai si lit i bas kita. Yang ketiga, i bas kita nehken persembahen, e kita berbagi dengan orang lain. Bagi i bas ogenta, Ulangen 14 ayat 29. Maka orang Lewi, karena ia tidak mendapat bagian milik pusaka bersama-sama dengan engkau, orang asing, anak yatim, dan janda yang di dalam tempatmu, akan datang makan dan menjadi kenyang, supaya Tuhan Allahmu memberkati engkau di dalam segala usaha yang dikerjakan tanganmu. Bagi ninta ndai, i bas kita ngerayaken, i bas kita bersukacita, i bas kita makan, bukan hanya untuk seisi rumah kita, tapi dengan orang-orang lain yang membutuhkan, sehingga semua menjadi kenyang. Nah, enda me perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita nehken persembahen e, kita nggejapken bahwa e kita nginget kalak si deban. Berat memang kondisi erkiteken pandemi COVID-19 enda. Tapi i bas beratna baban si man babanta, kita tetap ngidah, lit denga kepe si banci kulakoken guna nampati baban kalak si deban si mberat. Inilah pemahaman kita. I bas kita nehken persembahen kerja rani, tuhu mberat kuakap genduari enda. Tapi ibereken Dibata denga gegeh man bangku guna nampati kalak si deban si mberat baban geluhna. Inilah pemahaman kita. Si peempatken, kita tidak memberi kepada Tuhan. Kita hanya mengembalikan apa yang telah diberikan Tuhan. Isingetken i bas ogenta, i bas ayat 18, peraturen-peraturen si arah teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Tuhan lebih dahulu memberikan tanah kepada bangsa Israel. Di tanah itu mereka bekerja, di tanah itu mereka menghasilkan. Jadi sebenarnya Allah yang lebih dahulu memberikan kepada kita. Kita hanya mengembalikan apa yang telah diberikan Tuhan dalam kehidupan kita. I bas 1 Kronika 29 ayat 14 dikatakan, "Sebab siapakah aku ini, dan siapakah bangsaku, sehingga kami mampu memberikan persembahan sukarela seperti ini? Sebab daripada-Mulah segala-galanya, dan dari tangan-Mu sendirilah persembahan yang kami berikan kepada-Mu." Kai si kubereken, kai si kupersembahken, Kam kap si merekenca, kami ngulihkenca ngenca. Bagenda me i bas kita ngerayaken, mperingeti kerja rani enda. I je sieteh, Dibata me si enggo leben merekenca man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kita nehken persembahen, e me pengataken bujurta man Dibata. Kai si ilakoken Nuah, kenca ia pulah i bas kelenglengen nari, ibahanna persembahen, ibuatna i bas rubia-rubia si la pantangen rikutken agama, itutungna jadi persembahen man Dibata. Enda me i bas kita nehken persembahen, e me pengataken bujurta i bas keselamaten si ibereken Dibata man banta. Ngataken bujur kita man Tuhan, amin gia mberat situasi si man tangkelenta. Lit nge tetap malemna i bas perbeben si mberat si man bentasenta. Ini yang harus kita ingat, bahwa tidak sepenuhnya, tidak seluruhnya hidup kita mengalami kesusahan. Ada bagian-bagian dalam perjalanan hidup kita di mana kita tetap merasakan kasih setia Tuhan dalam hidup kita. Enda me si idah kita. Enda me dalanna kita ngataken bujur man Dibata. Lit denga kepe malemna i bas perbeben si mberat e. Tidak seluruhnya kita mengalami penderitaan. Yang terakhir, persembahen si isingetken i bas kitab Roma, e mekapken persembahen kula, kita si enggo iselamatken Dibata. La terjeng nehken subuk ulih pendahinta, ntah pe erta si lit i bas kita. Tapi kerina kegeluhenta, kulanta, e me si enggo iselamatken Dibata. Janah enda me si endesken man Dibata, si bereken dirinta guna ipelimbarui Dibata, nehken si ngena ate Dibata. Dage perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita nehken persembahen bagi ninta ndai, labo kita mere man Dibata. Kita enggo leben ngalokenca. Kita ngaloken pemere Dibata, meriah ukurta. Mberat gia siakap, lit nge tetap malemna i bas kegeluhenta. Enda me si inget, enda me si gejapken, enda me si njemba kita. Lako ngendesken kulanta, ngendesken kegeluhenta man Dibata jadi persembahenta. Alu bage dage perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas minggu kerja rani enda, mari kita nulih ku bas kegeluhenta. Mari sinen uga belinna pemere Dibata i bas kegeluhenta. Uga keleng ate Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhenta. Seh maka kita bisa bertahan dan melanjutkan hidup sampai saat ini. Seberat apapun perjuangan hidup kita, yang jelas kita tetap bisa bertahan dan terus melanjutkan hidup. Inilah pemberian Tuhan. Enda me keriahen ukurta, si sehken keriahen ukurta, si cidahken keriahen ukurta arah kita nehken persembahen kerja raninta. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, igejapken kami tuhu, Bapa. I bas perdalanen geluh kami si mberat i bas paksa genduari enda, lit nge tetap malemna iberekenNdu, Tuhan. Lit nge tetap igejapken kami perkuah ateNdu. Gegeh, kepentaren, kengasupen, maka kami banci tetap ertahan, terus berjuang i bas kegeluhen kami. Enda kerina erkiteken pasu-pasuNdu geluh kami. Bujur Tuhan, meriah ukur kami, sebab igejap kami pasu-pasuNdu tetap simpar i bas geluh kami. Petetap ukur kami, Tuhan, lako nehken persembahen kami man bandu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Genduari seh me paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i belang-belang doni enda. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari seh me paksana kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e, e me: Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 289 ayat 1 ras si peduaken. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap cilinggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata, penanementa, penanam-nanam bas geluhta. Keleng ateNa kap rusur, lalap la ngataken bujur. Ingetlah pedahNa rusur, segedang umur, Dibata kap cilinggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata, penanementa, penanam-nanam bas geluhta. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, sekalak-sekalak perpulungenNdu i bas jabuna nari, enggo ia nikapken persembahenna. Kam kap si ngidah, si meteh isi pusuh perpulungenNdu, si enggo nikapken persembahenna. Alokenndu Bapa, ipasu-pasundulah. Jadilah persembahen enda persembahen si merim si mehuli i adep-adepen Tuhan. Ajari kami, Tuhan, guna ngergaken pemereNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kami makeken pemereNdu e. Iendesken kami persembahen kami, i bas pertoton kami, sabap Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari sibegiken berita-berita si seh man banta i bas minggu enda. Momo kebaktin Minggu tanggal 5 Juli 2020. Pertama, kebaktin rumah tangga ntah PPJJ, bahan Titus 1 ayat 1 seh 4. Tema, mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Jadwal masing-masing PJJ secara online banci sipepayo i bas website gbkpbatangseranganmedan.or.id. Dua, Pesta Kerja Rani tahun 2020. Sesuai jadwal almanak GBKP, maka Pesta Kerja Rani tahun 2020 ibahan i bas kebaktin wari Minggu enda tanggal 5 Juli 2020 alu metode transfer ku rekening runggun i Bank Mandiri. Ntah pe banci ititip ku sekretariat gereja se-Batang Serangan Medan. Persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur ntah pe TRU arah senina turangta sada, Doktorandes Kampiun Tarigan ras Sri Jaya Beru Karo, anggota PJJ Peringgan 6, buena 1 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Dua, Pertua Insinyur Jetro M. Ginting, anggota PJJ Peringgan 2, buena 2 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata, kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Sikataken bujur man senina turangta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Momo selengkapna banci sipepayo i bas website GBKP se-Batang Serangan Medan. Bujur. Mari dage ras kita i bas pertoton sapatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, i bas paksa enda reh kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, lako nehken pertoton sapat kami. Igejap kami tetap keleng ateNdu, kuasaNdu, si negu-negu, si mimpin, si mbabai perdalan geluh kami. Tuhan, tek kami maka Kam ngidah kegeluhen kami, situasi si jadi i bas paksa enda. E maka mindo kal kami man baNdu. Tudurken tetap kuasa KesahNdu si Badia, lako nemani, ngajari, mimpin kami i bas ndalani wari-wari kami. Kerina orang tua kami Zaitun, Moria, Mamre, Permata, anak-anak kami KAKR. Tuhan tetap si ngepkep seisi jabu kami. Tuhan tetap si memelihara kegeluhen jabu kami. Gelah i bas tantangen si mberat pe si jadi man kami, lit denga igejapken kami ingan si erbahanca megegeh malem ate kami, e mekapken seisi jabu kami. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina jabu-jabu perpulungenNdu. Tetap berekenNdu gegeh, kesehaten, kejuah-juahen, kiniteken si paguh. Ertoto pe kami kerna anak-anak kami si ngikuti ujian guna masuk perguruan tinggi. Tuhan si mereken ukur gegeh kengasupen man bana Bapa, guna nikapken dirina. Tuhan, Kam si nuduhi dalan, si mbukaken dalan, gelah anak-anak kami enda banci ndatken ingan guna ngelanjutken studina ku perguruan tinggi. Bage ka pe anak-anak kami si ngelanjutken ku tingkat SMA, ku tingkat SMP, memasuki tahun ajaran baru i bas SD, bage ka pe anak-anak kami i bas memasuki PAUD ras TK. Tuhan, Kam Tuhan si mereken maka anak-anak kami enda pe banci ndatken inganna guna ngelanjutken pendidikenna. I bas situasi pandemi i tengah-tengah kota kami enda, i ja anak-anak kami harus erlajar i rumah nari, bereken ukur kepentaren man bana, gelah banci pe ngkuasai dirina i bas makeken alat-alat elektronik, tetap ipakekenna guna erlajar saja, Bapa. Kam si ngajari anak-anak kami. Bage ka pe pasu-pasundu tep-tep orang tua, gelah banci pe Tuhan, i bas usaha pendahin pencarinna, tercukupken kai si niperluken guna keperlun sekolah anak-anak kami enda. Tuhanlah si mereken gegeh man kami kerina. Bujur Bapa, usaha pencarin pendahin perpulungenndu, Kam si masu-masusa, si mereken rejeki ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage ka pe kerina serayanndu, subuk pendeta, pertua diaken, emeritus, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, bage ka pe guru sekolah minggu, Kam si masu-masu pelayanen kami, tetap bereken ukur kengasupen man kami, guna ngelai perpulungenndu, Bapa. Bujur Tuhan, i bas lias ras keleng atendu. Inget kami pe teman-teman kami si lit i bas perawaten khusus, i bas pertambar, i bas pemulihen kesehatenna. Kekelengen kami Nande Mudi Beru Sembiring, Doktor Ulina Beru Sembiring, Nande Melsi Beru Sihombing, Nande Sri Beru Meliala, Nande Hartama Beru Tarigan, Nande Frans Beru Sebayang, Nande Masiani Beru Ginting, Nande Adi Beru Singarimbun, Nande Immanuel Beru Barus, Nande Basir Beru Siregar, Nande Glorius Beru Pinem, Nande Nita Beru Sembiring, Bapa Diana Sinulingga, Duanta Jaya Brahmana, Bapa Dananta Brahmana, Bapa Lopita Pinem, Benar Sinulingga. Tuhan si masu-masu perawaten kekelengen kami enda. Tuhan si mereken ukur semangat man bana i bas ndalanken pertambarna. Tek kami, i bas kuasandu, mereken gegeh kesehaten si lebih mehuli man bana. Bage ka pe ertoto kami kerna kekelengen kami, Nande Diego Beru Meliala. Kerna kekelengen kami enda harus ngelanjutken pertambarna. Tuhan tetap si mereken gegeh semangat man bana, Bapa. Tuhan si masu-masu usaha si ilakokenna. Gelah banci pe pinakit si ndenden i bas daging kulana, ndatken tambar si pas si mehuli, Tuhan. Banci sehat mulihken kekelengen kami enda. Enda me pengarapen kami. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng atendu. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna perpulungenndu si nehken persembahen tanda riah ukurna. Keluarga Doktorandus Kampiun Tarigan ras Sri Jaya Beru Karo, bage ka pe keluarga Pertua Insinyur Jetro J. M. Ginting. Tuhan si masu-masu kegeluhenna, Tuhan si mereken keriahen ukur man bana, malem atena Bapa i bas pemasu-masundu. Ertambah-tambah kiniteken gegeh kesangapen i bas kegeluhenna. Bage ka pe Tuhan, Kam si masu-masu jabu-jabu perpulungenndu, si berulang tahun perjabun i bas minggu enda. Bage ka pe anak-anakNdu, kekelengen kami, senina dingen turang kami, si berulang tahun ketubuhen. Tuhan si masu-masu kegeluhenna, Tuhan si mereken keriahen ukur kemalemen ate man bana, Bapa. I bas pertambahen usia, ertambah-tambah gegeh kiniteken pengarapen kekelengen si lit i bas ia. Reh ngasupna ia makeken waktu, kesempaten, wari-wari si berekenNdu. Enda me pengarapen kami, Bapa. Bujur Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu. Situasi bangsa ras negara kami pe, tetap inget kami. Tuhan si mereken gegeh kengasupen man pemimpin doni enda, pemimpin bangsa kami, pemimpin kuta kami, gelah ngasup mereken aturen-aturen guna njaga kesehaten, kesejahteraan kami kerina. Bage ka pe rakyat banci patuh ngikutken aturen-aturen kesehaten enda. Ertoto pe kami kerna tenaga kesehaten, relawan, tim medis, dokter, perawat, bage ka pe rumah sakit-rumah sakit si nangani pasien-pasien enda kerina. Tuhan si mereken ukur, kinigenggенgen, kengasupen man bana guna ndahiken dahinna, Bapa. Bujur Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu. Bagenda me Bapa, kegeluhen kami iendesken kami man baNdu. Terkhusus i bas minggu enda, isingetken man kami, lako nginget pasu-pasuNdu, isehken kami arah persembahen kerja rani kami. Tuhanlah si mbukaken pusuh ukur kami, gelah i bas jabu-jabu kami, ersuruh ukur kami, lako nehken persembahen kerja rani kami, Bapa. Tuhanlah si ngajari kami, lako nginget ngidah nggejapken pasu-pasuNdu si sehkenNdu man kami. Janah sada bagin enda iulihken kami, lako jadi pengataken bujur kami, tanda kami erkemalangen erkiniteken man baNdu. AlokenNdu Bapa persembahen kerja rani kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i ja pe genduari kita ringan beribadah, minggu enda sirayaken sebagai Minggu Kerja Rani. I tengah-tengah gerejanta la silakoken kerja-kerja si mbelin, tapi kerja rani enda silakoken arah nehken persembahen si sikapken dage persembahenta i bas jabunta masing-masing, rikutken si enggo iaturken gereja, persembahen-persembahenta enda banci iendesken ku tengah-tengah runggun gerejanta. Tupung kita nehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 459 ayat 1 ras si peduaken. Genduari, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 342, ayat 1 ras 3, Yesus Lape-lape Tendingku. Yesus lape-lape tendingku, Ia njagai kita. Berat pe si mantang kalanta, Ia njagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tah mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Ia me si njayan geluhta, Tuhan jagai kita. Pertotonta ibagikenNa, Ia njagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tah mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipabadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam, jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam, alu udan katawari pe kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Kam si mbelin, kam terberita, kam kap si termulia. Mehuli kam dingen erkuasa, kam si mada kerina si nasa.